Live! Hei steet live. Sinn ech live? Héiert der mech? Gesitt der mech? Haut ass eng Première. Ja, hei ass mol d'Bild. An den Toun? Ja, Toun schéint ze klappen. Moien Alexandre, da maan ech d'Kamera un. Eent, zwee, dräi. Voilà, hei sinn ech. An zwar ouni Headset. Hallo. Hei ass den Headset. Keen Headset haut. Oder vläicht awer. Dat musst dir mer soen. Ech hunn haut en anere Mikro. An zwar huet den Tigran mer dee Mikro geschenkt an ech hu mech elo endlech getraut en unzeschléissen. Hei ass en, ech weise mol. Voilà, do ass de Mikro. An elo musst der mer soen, ob den Toun besser ass, ob den Toun klappt, hä? Soss huelen ech erëm den Headset. Voilà, dat hänkt also elo ganz vun Iech of an dat ass elo e Versuch. Also villmools Merci Tigran, hä? Moie Gisèle. Ech weess, dat ass scho méi laang hier, hien hat mer dee Mikro virun zwee Méint oder engem Mount, engem gudde Mount geschéckt a geschenkt. Villmools Merci. Mee ech hu mech bis haut net getraut en unzeschléissen, well ech hunn de Videochat gebraucht fir d'Aarbecht an och de Zoom. Mee ech duecht, ok, wann et haut net klappt, ass zwar net gutt, mee dann ass och elo keng Katastroph. No longer listless schreift, den Toun ass besser. Du bass en IT-Zauberer elo. Michèle schreift, et ass nämmlecht. Also ech mengen den Toun ass zwar besser, also ech hat en Test gemaach an do ass den Ënnerscheed awer schonn do. Ech ka lo Police soen an dann explodéiert et net direkt am Ouer normalerweis. Ech si selwer gespaant op d'Resultat, der kënnt jo herno och vergläichen. Voilà. Moie Sarah, moie Gisèle, moie Michèle, moie No Longer Listless. Also moie Sarah, jo villmools Merci, dass der net vergiess hutt. Et ass jo net normal haut bei deem super schéine Wieder an och nach Sonndes. Mee voilà, wat fir en Dag ass haut? Den 19. Juli, jo, 2020 an et si lo 3 Minutten op 9. Ech komme mer sou plakeg vir. Wou ass mäi Mikro? Jo, ech, salut Liam. Ech maache mol den Text ewech an Dir hutt schonn direkt hei geschriwwen, wou mer sinn. Also dat ass natierlech eng ganz bekannt Stad. D'Sarah freet zu London, Tower Bridge. An de Liam schreift, London haut den Owend mat der Tower Bridge. Eng Bréck oder mam Tower Bridge. Ech weess elo net, wat fir e Genre huet Bridge am Lëtzebuergeschen. Interessant. Am Foreground, am Virdergrond. Hannergrond a Virgrond. Hannergrond am Virgrond, jo. Oder Virdergrond. Speziell fir de Liam, schreift den Alexandre. Jo, net nëmmen. Also London ass jo awer eng Weltstad an ech hunn elo net dru geduet. Oder ware mer schonn eng Kéier zu London? Ech weess et net. Mee et sinn och nach ganz Koup aner Stied. A vläicht denkt Dir, Firwat weist en net emol eng kleng Stad aus mengem Land? Sot mer a wat fir engem Land der sidd. Also ech man dat elo net express, hä. Ech ginn op unsplash.com an dann tippen ech iergend eng Stad an oder beautiful city an esou an da bemol, oh hei jo, komm ech huelen déi do Foto. Also do ass null Hannergedanken. Maja. Ja, de Liam schreift awer wéinst Arsenal. Dat stëmmt, mee ech hat d'Foto scho virdrun erausgesicht. Fir déi wou et net wëssen, Arsenal huet gëschter géint Manchester City 2, 0 gewonnen an dat ass natierlech super. Ech si lo kee spezielle Fan vun Arsenal, mee ech kucke ganz gär Arsenal Fan TV, AFTV, an dat ass ëmmer mega witzeg an. Oh, mär kënne vläit eng Kéier doriwwer schwätzen. Ech hunn och ganz vill Iddien do geklaut. Ech kucken dat an da versichen ech dat an den Chat hei, Videochat, ëmzesetzen. D'Katja ass do! Wow, Katja! Ech hunn d'Fotoen haut op Facebook gesinn. Du waars, oder du bass, zu Lageichel oder am Lageichel oder op Lageichel, ech weess net wéi een dat seet. Däerf ech déi Fotoen hei weisen? Mee Merci awer fir de Besuch, jo dat freet mech. De Background ass op Lëtzebuergesch, jo. Den Hannergrond. Background, jo esou heescht d'Sendung. Am rtl, op, op rtl heescht d'Sendung Background, jo. Liam seet Arsenal géint Chelsea den éischten August. Huet Chelsea gewonnen? Ech hat nach net gekuckt. Chelsea huet géint Manchester United gespillt, he? Gëschter hu mir aus engem Hënnergrond gelaacht, schreift No Longer Listless. Nee, net nach eng Kéier. Hannergrond ass net Hënnergrond. Ech weess, du hues ënner Gimmier gesat, du hues verstan. Ok. An de Liam seet, den Xavier ass elo live. Ah, dat ass d'Konkurrenz, hä? Ech ka mol hei kucke bei rtl live. Ech maache mol hei en, dann, Waart mol, wéi geet dat scho méi? Ginn ech heihinner, jo. Dat war elo op rtl. Op de Plagë laanscht de Stauséi war eng Méi lass. Also haut ware vill Leit um Stauséi. A wann ech elo hei e Refresh maachen, da gesi mir tatsächlech dann, voilà, de Pressebriefing mam Här Bettel a mat der Madame Lenert. Ah, do ass de Fësch. Ech maa mol ä. Ech weess net, ob ech dat däerf man, hä? Net, datt ech hei elo vu Youtube gespaart ginn. Ech weess net. Nee, do ass am Moment sinn nach Rek do ass elo mol eng Reklamm. Mee du gesäis se scho live, Liam. Liam, jo, also Chelsea huet 3, 1 gewonnen. Ech mengen du bass am Hannergrond well du wiers well du dacks wiels d'Bild ofhängeg vun dem Videochat vum viregten Dag. Nee esou soe mer net, mee ech mengen ech hunn dech verstan. Also jo dat wann dir elo sot hei dir schwätzt iwwer eng bestëmmte Stad, dann ok dann sichen ech vläicht dono. Dat beaflosst mech jo. Jo ech kucken hei rtl.lu awer do sinn am Moment nach Reklammen. Dat wier zwar elo de Comble, wa lo den Här Bëttel hei live hei a mengem Videochat wier, mee wéi gesot, ech mengen dono kréien ech vu Youtube gesot, dat do däerfs de net. Dajee, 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 do sinn erëm vill Reklammen. An nach eng Reklamm, jo, wat soll da sinn. Jo, well wat war haut? Ah, hei steet, Géint 21 Auer maachen de Premier an d'Gesondheetsministesch e Point iwwer d'Situatioun zu Lëtzebuerg. Jo, jo, ech kann Iech dat weisen. D'Regierung koum fir en ausseruerdentleche Conseil zesumme fir mat de Spezialisten de Point ze maachen iwwer déi aktuell Corona-Situatioun zu Lëtzebuerg. No der neitster Hausse vun den Zuele gi sech allgemeng Adaptatiounen erwaart, donc on attend des nouvelles adaptations. Dat lescht Covid-Gesetz war jo eréischt e Freideg a Kraaft getrueden. Nein, dat ass e Feeler. War getrueden ass, dat geet net. Ass jo eréischt e Freideg a Kraaft getrueden, mee net war ass, dat geet net. Zweemol, dat geet net. A wéi eng Richtung et konkret geet, dat do wollt sech d'Gesondheetsministesch nach net an d'Kaarte kucke loossen, donc on va pas dans ses cartes. Déi nei Mesurë missten awer net noutgedrongen eng Strof sinn oder Restriktiounen. Sou, lo wäert jo awer endlech, nee, do ass de Journal. Do ass ëmmer nach net den Här Bëttel. Bon, hunn ech vläicht déi falsch Säit? Nee, do ass de Journal. Gi ech mol eng Kéier kucken. Mee du hues en awer live am, am Livestream. Ech net. Ech, ech hunn de Livestream hei, ech hunn e. Tester nach eemol e Plus vun 100. Nee, ech net. Ech hunn en nach net. An hei ass de Live-Ticker. An do gesäit een ëmmer erëm déi neitsten Entwécklungen. An haut waren och erëm nees vill nei positiv Fäll, 112, 112. Ah, okay. Mee et ass awer elo net nëmme méi zu Lëtzebuerg, ha, wou d'Zuelen an d'Lut ginn. Et ass och an deenen anere Länner, wou ganz vill schlecht Nouvellë kommen. Also ech menge Lissabon ass am Lockdown an a Spuenien an a Schottland an England. Also ganz schlechten Dag haut. Fir de Corona e gudden Dag, mee fir déi aner net. Wars du fréier vu, bass du schonn eng Kéier op Youtube blockéiert ginn? Nee, mee ech krut bis elo zwou oder 3 Warnungen an ech hunn dann all Kees missen erklären an dann hunn si, Youtube huet sech bei mär entschëllegt. Mee ech wëll dem, wéi nennt een dat, dem Konflikt aus dem Wee goen. Dat muss jo net sinn. Dat muss jo net sinn. Jo. Äh, mir hunn och en Artikel iwwer Disco. Disco, ech verstinn dat elo net, et war komesch. Äh. De Xavier huet Verspéidung well Pole blockéiert huet. Jo an Amerika geet et och an d'Lut, Andorra huet och héich Zuelen. Katastroph. Bon, dann weisen ech äech nach wat am Wikipedia iwwer London steet, an zwar net vill. Ech war iwwerrascht. Wou ware mer gëschter? Helsinki, jo do war alles voll. Awer hei ass guer net vill. Der gesitt hei riets net vill. London ass d'Haaptstad vu Groussbritannien a läit op der Themse. Themse, oder wéi gëtt dat, wéi gëtt dat am Engleschen ausgeschwat? Themes, Thames ass e Floss an England, op deem och Op deem och d'Haaptstad London läit. London läit dach net op engem Floss. Enfin. An that's it. Méi Informatioune ginn et net. D'Vereenegt Kinnekräich, City of London, Domine dirige nos, Seigneur guide nous, Lord guide us. An do ass dann London huelen ech un. An da Konstitutiivt Land England, Regioun London, Distrikt City, gegrënnt 43 Anno Domini, Koordinaten Fläch 8,1 Milliounen Awunner, wow! That's a lot, dat sinn der vill. An de Buergermeeschter ass de Sadiq Khan. An dat ass de Big Ben an d'Houses of Parliament. An hei steet nach Kuckeswäertes, de Big Ben an d'englescht Parlament, Westminster Cathedral, Saint Paul's Cathedral, Buckingham Palace an Tower Bridge. Sightseeing-Tour mam Doppeldeckerbus an de Piccadilly Circus an den Zoo. That's it. Liam, waars du schonn eng Kéier zu London? Wéi fënns du London? Wann s de London vergläichs mat Lëtzebuerg. Wee vun iech war schonn eng Kéier zu London? Gitt dir vläicht geschwënn nees eng Kéier op London? Ah, do ass jo och elo deen, deen ënnerierdeschen Zuch, wéi heescht deen? Allez, der, der wësst den Numm. Ënnert der Manche. An jo, soss hunn ech do, wow, Tower Bike, wonnerschéi Foto. Also alles am lëtzebuergesche Wikipedia. An d'offiziell Websäit vun der Stad London. Kënne mer kucke goen. Together we can control this virus. Jo, dat ass alles op Englesch natierlech, net op Lëtzebuergesch. Corona Updates and Guidance Hub. Ah, esou heescht dat, jo. Voilà, kënnt der iech jo ukucke goen. Dann hutt der nach e bësselchen Informatiounen iwwer den Artikel Vereenegt Kinnekräich am Wikipedia. Ech gi just emol kuerz kucken, ob den Här Bettel entretemps awer scho live ass oder ob nach ëmmer Reklamme sinn oder esou. Iwwer d'Rechtsstaatlechkeet. Onendlech Gespréicher, oh dat ass mengen ech ëmmer nach de Journal. Ooh, moien! Bon, also ech ginn zeréck an d'Vereenegt Kinnekräich. Ech kommen nach an de Prisong. Jo, wat schreift der dann? Ech schaffe fir eng englesch Famill aus London. Ech sinn dacks do, schreift d'Katja. Ah. Du hues gutt Connectiounen. De Subway, den Eurostar, net geplangt fir de Moment. Ah, du fiers net dohinner. Moien Eugenia. Wat? Oh, do huet vill geschriwwen. Also, Diskothéik, ok, jo. Haja, moien Liam. Katja, waars du beim Séi haut? Sarah schreift, Diskothéiken an der Pandemie, net danzen. Jo, wat, jo, wat soll ech do soen? Do ass de Banannejupp awer dann net frou. Thames, jo, sorry, Thames, jo, phonetically. Moien Eugenia, Liam, jo, schéin an interessant. Du fënns London schéin an interessant. An Michèle schreift, ech war 2013 do. Liam, net geplangt fir de Moment. Michèle, de Subway, den Eurostar, jo, ass dat den Numm Eurostar fir vu Frankräich ënner ënnert dem Mier, ënnert der Manche? Op London ze fueren oder wou, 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 wou kënnt deen eraus? Ech weess et elo net. Ähm, äh, dann äh, Alexandre, ja, London ass Nummer zwee no Barcelona op menger europäescher Lëscht. JKK, ech war vläicht 5 Mol zu London. Liam, de Brexit, ah, däi Lieblingsthema, hä? Den Alexandre schreift fir d'Katja, De Xavier ass wéinst dem Dupa blockéiert. Ass blockéiert. Du kanns net soen ass, huet blockéiert. No longer listless. Ech hunn zu London, zu Rumford gewunnt, dat ass d'Stad vun Deep Purple. Da da da. Voilà, dat ass meng Welt. Liam seet, Ech kucken rtl 2, ech ka Bescheed soen oder Bescheed ginn. Jo, gëff Bescheed, so Bescheed, dat wier léif, jo. Katja schreift, Wann ech soen, datt ech fir Famill schaffen, da mengen d'Leit, ech wier Babysitter. Well, du bass Babysitter vun hire Suen, of their fortune. Eugenia, Ech war schonn eng Kéier zu London. Op der Strooss war en Accident, e Mann gouf vun engem Doppeldeckerbus iwwerrannt oder ugestouss. Iwwerrannt, dann ass e gestuerwen, then he died. Et ass éischter ugestouss, also Doppeldeckerbus ugestouss, jo dat ass net esou gutt. Jo, England ass och alles verkéiert, he, si hunn. D'Steierrad op där anerer Säit an ech weess och net, dass alles, ech war, ech weess net, ech war een oder zweemol do an et huet ëmmer gereent. Michèle, Nee, net de Subway. Also mam Subway kanns de nach net vun Frankräich an England fueren, mee ënnerierdesch, der wësst dach den Numm. Jo, dat ass den Zuch vu Paräis op Bréissel. Vu Paräis a Bréissel, ok. De Xavier muss, misst an der Quarantän bleiwen. Ah sou. Firwat? Alexandre, Ech weess et net. Wat ass lass zu Bréissel? Europa-Summit, jo, haut ass e wichtegen Dag. Haut gëtt ganz vill diskutéiert. D'Vereenegt, Vereenegt Kinnekräich, D'Vereenegt Kinnekräich vu Groussbritannien an Nordirland, jo, Groussbritannien an Nordirland, United Kingdom of Great Britain and Northern. Island, op Lëtzebuergesch dacks mat Groussbritannien ofgekierzt. Ah. Ass e souveräne Staat op den am Nordweste vun Europa geleeëne britteschen Inselen. Ok. Dozou gehéieren d'Insel Groussbritannien, den nordëstleche Wupp vun der irescher Insel an eng sëllege méi kleng Inselen, sëllegen, lots of, plusieurs. Den haitege Staat ass eng politesch Unioun tëscht de 4 Deelstaaten England, Wales, Schottland, allen 3 op der Insel Groussbritannien, an Nordirland. An Nordirland ass déi klengst vun de 4 Natiounen, déi d'Vereenegt Kinnekräich vu Vereenegt déi d'Vereenegt Kinnekräich ech verstinn net. Ok. An dann, d'Grenz tëscht Nordirland an der Republik Irland ass déi eenzeg Staatsgrenz Iwwer Land. Natierlech Grenze maachen den Atlanteschen Ozean, d'Irescht Mier, d'Nordmier an den Ärmelkanal. Voilà, dat ass d'Manche. An ënnert dem Ärmelkanal, do kann ee mam Zuch, oh, et ass keen Zuch, wéi nennt een dat? Mee, ech weess net, Sub, wéi nennt een deen? Eurostar, wéi hues de en genannt, fueren. Dat verbënnt also hei. Vun do no do. Verbënnt dann Frankräich mat Eng mat dem Vereenegte Kinnekräich. Ah, ech versch kommen do ni no. D'insel Groussbritannien ass mam Tunnel, do ass en, Tunnel ënnert der Manche, voilà. Mat Frankräich verbonnen. Voilà, do ass et. Genee wat ech wollt soen. D'Vereenegt Kinnekräich ass eng parlamentaresch Demokratie a a constitutionnell Monarchie. De Regierungssëtz ass zu London, der Haaptstad vum Land. D'Staatscheffin ass d'Kinnigin Elisabeth déi Zweet. Voilà, mat engem schéinen Hutt. Moie Madame. D'Kroundependancen Isle of Man an d'Kanalinselen Jersey a Guernsey si formell am direkte Besëtz vun der brittescher Kroun, gehéieren awer net zum Staat. Bon, dat kënnt der alles liesen, also ech wëll elo hei net dee ganzen Artikel virliesen. Mee also do fannt der schonn e bësse méi Informatioune wéi elo just iwwer d'Haaptstad London. Dat waren elo net ganz vill. An d'Klima, do war jo kill Summeren a mëll Wanteren. Vegetatioun, Relioun. D'Majoritéit vun den Awunner bekennt sech zur Kierch vun England, déi Staatskierch ass. Ok. Oh, wat schreift der mer dann? Ech hunn och hei London gekuckt op an dem englesche Wikipedia an do ass natierlech alles, boah. Also da liesen ech dech dat elo mol vir. Da si mer moar nach am gaangen. Also déi hunn dat alles mega mega seriö gemaach. An do ass och de Sadiq Khan an Geographie, Topographie, Climate. Voilà. An hei ass den Sadiq, dat ass de Buergermeeschter vu London. Deen ass den 8 Oktober 1970 gebuer. An hien ass Buergermeeschter zanter oder zënter oder säit 2016. Maja. A virun him war de Boris Johnson. De Boris Johnson, hie war och Buergermeeschter vun England. Dat ass d'selwecht wéi hei zu Lëtzebuerg. De Xavier Bëttel, hie war Buergermeeschter vun der Stad Lëtzebuerg an dono gouf e Premierminister. Dat ass interessant, he? Funktionéiert alles e bëssen no deem selwechte Schema. Bon, kënnt der Äech jo dann alles ukucken. An da ginn ech erëm zeréck hei op mäi Bild. Jo, wat gesitt der dann hei um Bild? Kënnt der vläicht kuerz soen, wéi heescht dee Floss, wéi heescht déi Bréck, wéi heescht déi Stad, wat fir Gebaier sinn dat? Wat gesäit een um Waasser? A wéi ass d'Wieder? Voilà. An ech hunn natierlech och net vergiess de Banannejupp ze invitéieren. Hien ass do an hien danzt. Voilà, hien danzt zu London. A wat hutt der, wow, dir hutt esou vill geschriwwen. Wat hutt der da Schéins geschriwwen? Ähm, äh, Subway ass New York, Underground ass zu London. Okay. Polen, dat ass net de Polen, Polen, dat ass d'Land, Polen ass net mat den neie Covid-Mesuren averstan. Ok. Sarah schreift, Ech hunn zu London fir 6 Méint geschafft. Meng Famill wunnt och do, oder och, jo do, well hei ass zu Lëtzebuerg, mee do ass dann zu London. Dat ass dem Dupa seng Schold, schreift d'Katja. Well hien an d'Belsch gaangen ass vu Lëtzebuerg, schreift Haya. Ah jo, da misst hie jo an d'Quarantän goe fir d'éischt. Clever. Den Eurotunnel, jo, fir d'Autoen. Ah, ech hunn, ech hat elo e klenge Blackout. Mee ech sinn nach ni do, ech hunn dat nach ni gemaach. Wow, also England schéint Iech ze motivéieren. Ech sinn an Nordirland gebuer. High Speed Train, schreift d'Michèle. No Longer Listless ass an Nordirland gebuer. Liam, Firwat Kinnigin? Wéi soss? Kinnik, Kinnek, Kinnek, Kinnik, Kinnigin, jo. TGV Eurostar vu Paris Nord zu San Pancréas. JKK, Moie Madame. Firwat net Kinnigin? Maja, Kinnigin, no longer listless. Wat stoung dann do? Jo, Eurostar ass ganz praktesch. Ok, ech hunn dat nach ni probéiert. Sarah schreift, ech hu Problemer mam Correcteur d'orthographe. Jo, sorry, Spellchecker. De Liam schreift, den Johnson ass dee Punkt Punkt Punkt. Liam, ech kann dat, ech wëll net blockéiert ginn hei op Youtube. Eugenia, e Floss, jo dat ass richteg. De Boris ass zu New York gebuer, ah sou, dat wousst ech net. Am Hannergrond ass den Docklands, Thames, Big Ben, ass hei de Big Ben op där Foto? Schëffer, jo. Sarah schreift, Moien Eugenia. Liam schreift, Diplomate si protegéiert. Ah, Diplomate, mam Diplomatepass kritt ee kee Covid, oder wéi? Sorry, ech hunn Immunité diplomatique. Ok. Alexandre schreift, Déi selwecht Clique vu Buergermeeschteren a Premieren iwwerall an der Welt. Vläicht gëtt de Khan den nächste Premier. Wee weess? Sarah freet de Liam, Firwat ass den Johnson net intelligent? Well dat ass seng Meenung, hä? Jo, voilà, de Liam seet och, ech gesinn och do net de Big Ben. Mä bon. Mee ech muss scho soen, also London schéint Iech ze beschäftegen, hä? Do hunn ech awer dës Kéier Volltreffer geroden. Jo, an dann, wat hunn ech Iech nach matbruecht? Jo, e neien Exercice. E Billerexercice, där hat jo bei der Ëmfro matgemaach an hutt sot, ja, Billerexercicer si gutt. Dat ass elo e super einfache Billerexercice, mee e gëtt ganz schwéier, wann der en Adjektiv dobäi setzt. Also probéiert et mat engem Adjektiv ze kombinéieren, Kleeder, also laang, kuerz, schéin, blo, gro, pardon, mee der musst dann ëmmer oppassen, Ass et männlech, weiblech, sächlech oder pluriel? Jo, also da weisen ech iech deen Exercice mat de Kleeder. Äh, wéi geet dat scho méi hei? Klappt den Toun nach ëmmer? Also fir déi, wou e bësse méi spéit komm sinn, ech hunn äh, haut keen Headset un, mee ech hunn hei äh, dëse Mikro. Voilà, hei ass de Mikro. An ech hoffen et klappt, he? Ech hoffen et klappt. Dir musst mer schreiwen, he? Den Toun ass besser, net esou gutt oder ech hat och mengen ech festgestallt e klengen Delay. Ech schwätzen awer den Toun ass e bësse méi spéit dann. Beim Headset war dat besser. Da kënnt mer dat jo schreiwen. Jo, also den Exercice super einfach. Wat passt, do sinn d'Kleeder an oder d'Gezei. Gezei ass besser, dat ass méi allgemeng, well dat do sinn net nëmme Kleeder, et sinn och Kleeder an Accessoiren. Uh, ech hunn ech hunn elo vergiess den Exercice eng Kéier ze kontrolléieren. Ech hoffen, et ass elo kee mega Feeler. Ma wahrscheinlech ass et e mega Feeler. Bon, also wat ass dat do? Ersetzt wann ech gelift en Adjektiv dobäi. Ass e bësse méi schwéier. Äh, ja. Liam schreift, Den Donald, äh, den Boris ass wéi den Donald Trump an hie mécht Decisiounen, hien hëlt, hien hëlt Decisiounen, déi net gutt sinn. An de Liam schreift, hien ännert och all 5 Minutte seng Meenung. So. Mir änneren all 20 Joer hei zu Lëtzebuerg d'Schreifweis. So. D'Fransousen, si schreiwe Buschtawen, déi se net ausschwätzen. So. ähm, ja. Ja, dat ass wouer, Eugenia. De Boris Johnson, hien. Äh, Hien hat de Coronavirus, ech weess net, ob ee seet, hie gouf vum Coronavirus infizéiert, also hie gouf mam Virus infizéiert, jo, éischter mam, hie gouf positiv getest, net getestet, getest, jo. An hien ass och elo nach erëm Papp ginn, he, he just became a father again, so Felicitatioun. An d'Sarah schreift, awer mir maachen all Feeler. Jo, dat ass normal. Eugenia, den Toun klappt ganz gutt, merci. Den Alexandre schreift, de Boris ass scho geheelt, net geheilt. No longer listless, den Toun ass ganz gutt, dat freet mech. Den Toun ass esouguer besser ouni Headset. Normalerweis, well dat ass e spezielle Mikro, deen den Tigran mer geschenkt huet. Villmools Merci, Tigran. Virun bal zwéi Méint, mee ech hu mech ni getraut en unzeschléissen. Ech si lo selwer gespaant, ech kucken herno de Videochat nach eng Kéier an da gesi mer jo. E uerdlecht T-Shirt, e gréngen T-Shirt, awer meng Famill zu London schafft doheem. Ech mengen, datt de Boris verstan huet. Wat huet hie verstan? D'Katja, En neien T-Shirt. Jo, dat ass en neien T-Shirt. Also do géing ech soen, dat ass dat do, en T-Shirt. An dann hei niewendrun, do huet schonn ee geschriwwen, Michèle huet scho geschriwwen direkt, jo, dat ass dann de Mantel a mat engem Adjektiv, dat ass männlech, dann ass et e grénge Mantel. Alexandre schreift e wäissen T-Shirt, d'Sarah e coolen, coolen T-Shirt, dat ass männlech, he? Hie war am Spidol, jo, an hie war am Spidol. E grénge Mantel oder e gringe, mat i, dat geet och, e grénge Mantel. Okay. Dann hutt der dat och richteg gemaach. Also dat ass dann e Mantel do. An dann hu mer hei, wat ass dat? Sarah, e militäresche Mantel, dat ass männlech. Ah, d'Michèle ass scho bei der Posch. Mee elo dat do, dat ass dee selwechten Artikel, mee e besteet aus zwee Deeler. Normalerweis huet een zwee. Voilà, an Faarf, ech géing soen, jo, ech kucke mol wat dir schreift. A wéi ass et mat rtl? Ass eise Premierminister nach ëmmer net live? Alors, eng Schongauer, une montre chaussure. Sarah, Gisèle, message retracted. Ze spéit, Schong, jo, okay. Dat ass, do ass richteg. Schong oder mat enger Faarf. Wann der einfach eng Faarf virdru setzt. Nee, Liam schreift nee, en ass nach ëmmer net online. Oh, do gëtt vill diskutéiert. Äh, zwee schwaarz Schong ouni T. Flott Ballerinen. Ah, seet, nennt een déi esou? Also schwaarz Schong, Pluriel. An dann hei, dat ass dann, bon, bleift och elo net méi esou vill, hein, eng Posch, eng Jupe oder e Schal. Nee, Tigra, net schwaarze Schong, schwaarz Schong. Ballerinen, heeschen déi esou? Ech, ech weess et net. Ech kenne mech do net aus, wéi mer dat nennen. Mee dat do, wat ass dat? Dat ass eng. Jo, si hate gesot, Liam, am Ufank um hallwer 9 an dono hu se gesot géint 9 Auer. A vläicht kënnt och guer keng Pressekonferenz, vläicht kënnt se och moar. Vläicht weisen se déi Pressekonferenz vun der leschte Kéier. Méi weess ech, ech weess et net. Eng schwaarz Jupe, jo, dat ass weiblech. Nee, hei ja, net eng schwaarz, ja, du hues dech vertippt, dat ass ok. Eng, eng schwaarz Jupe, ok. An dann dat do, ja, dat ass e bësse komesch, dat ass also am Engleschen Handbag an am Franséische Sac à main. A mir soen dofir Wéi soe mir dofir? Vläicht och mat enger Faarf? Boah, dir hutt och elo net méi esou vill Auswiel, he? A wann ech ganz no bei de Mikro ginn, dann héiert der meng Stëmm nees anescht. Dat ass scho cool, he, esou e Mikro. Ech maache geschwënn en neie Sender op. Wéi soll ech de Sender nennen? JLTV. Ech weess et net. Jérôme TV. Integratiouns-TV. Ähm, jo, eng blo Posch, dat ass weiblech. Eng deier Posch, Liam, net eng Déier. Déier ass en Animal. Eng deier Posch. You have 50% chance you always take the wrong one. Eng deier Posch. But you're not the only one, déi meescht man dat. Eng blo Posch oder eng bëlleg Posch, op alle Fall eng Posch. An da si mer scho beim leschten Artikel. Ech hei de giele Punkt. An do kënnt der dann och en Adjektiv dobäi setzen. Also wat gesitt der do? Mantel ass fort, T-Shirt ass fort, eng Jupe ass fort, eng Posch ass fort, Schong si fort, ass Pluriel. Dat heescht, et bleift nach just e Schal. Nach net ugefaang, ok, merci Liam. Dat ass e Schal, en En deieren Déiereschal. En deieren Déiereschal. Ech weess net, ob mer soen en Déiereschal. Mir géinge vläicht éischter soen e getigerechte Schal. Ja. So, ja, oder brong-wäisse Schal oder getëppelte Schal. Mee dat do schéngt esou en Tigermuster ze sinn. Also net wéi gëschter den Tiga Kaka, dat ass jo e Kuch a Schweden, e Marmerkuch, mee hei ass et en Tigerschal. En Tigerschal vläicht, e getigerechte Schal, e fur-like Schal, jo, e fur-like Schal, jo, ech weess elo, e fur-like, e Pelzschal, mee et ass kee Pelz dat do, e Schal wéi e Pelz, e Schal wéi en Tigerpelz. E getigerechten, mir soen e getigerechten, e groe Schal, also e Schal op alle Fall, et ass männlech, e schéine Schal. An dann hu mer alles ausgefëllt an da klickt ech hei no riets an dann, tata, alles richteg. Wow, super. Dat war mäin Exercice iwwer d'Kleeder. Voilà, huet een eng Fro? E schéine Schal, e schéine Schal. Ginn ech mol zeréck op London an ech gi mol kucken, wat se am LOD schreiwen, ob do getigerecht drasteet. Ech denke schonn, dass dat awer do misst drastoen. Getigerecht, getigerecht, nee. Ah do, ech hunn falsch getippt. Ja, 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 ja. Sou, hei ass et. Also, Dir hutt getigert. Oder e getigerecht, Dir kënnt déi zwee soen, getigerecht oder getigert. An dann hutt Der, et ass eng getigerecht Kaz zougelaf. Ah jo, dat ass eng Kaz, déi en Tigermuster huet, also déi esou getigerecht Fell huet. Tigré, tigert, tigrado. Muito obrigado, se faz favor, assim você me mata, menininha mais linda, si. Bon, super Jérôme, ah super dir Alexandre, e leopardesche Schal, wow, firwat? Tiger Stripes. Leopard Spots, jo. E falsche Pelz, falsche Pelz, jo, sou sot een och. Ass féint de Conditionnel vu fannen. Hunn ech dat elo gesot oder stoung dat enzwuesch? Fannen. Tabell. Also ech géing do kee Conditionnel setzen. Ech géing also géif fanne mat Hëllefsverb, jo. Hie féint, ech Menges Wëssens net, hä? Mee bon, Lëtzebuerg ass grouss, vill dialektal Varianten. Bon, da gi mer zeréck op London. An wat hunn ech iech nach matbruecht? Hu mer nach e bëssen Zäit? Jo, dat ass hei. An dat ass eng Broschür, déi ass scho e bësse méi al. Dat ass e pdf an dee pdf ass am Kader vum Projet Moien entwéckelt ginn, Eis Sprooch, eng Bréck, keng Barrière. A bridge, not an obstacle. Lëtzebuergesch am Spidol, dat ass d'Positioun, Spidol ass sächlech, an am Altersheem. Parler le luxembourgeois à l'hôpital et en maison de soins. An d'Texter, déi si vum Malou Bemtgen an dem Jacqueline Weber-Messerich. wat och elo dat Buch Schwätzt Dir Lëtzebuergesch matgehollef huet auszeschaffen, also eng ganz wichteg Persoun. An Parler le luxembourgeois à l'hôpital et en maison de soins, Lëtzebuergesch am Spidol an am Altersheem. Voilà, do hu mer nach eng Kéier déi zwee Auteuren. An do hutt Der hei de Sommaire, dat ass flott opgedeelt, gell, mat Tronc commun, Accueil, Bien-être corporel, Consignes an esou weider, Soins spécifiques, Accompagnement social, de Glossaire, Lëtzebuergesch, Franséisch, Franséisch, Lëtzebuergesch. Bon, de Problem ass awer ebe lo deen, dass déi Broschür scho bësse méi al ass an also net méi an där neier Schreifweis. Mee si hunn immens flott Biller an ech wollt Äech ee Bild weisen. Si hunn och esou Dialoger tëschent dem Visiteur, der Receptionnistin, dem Receptionist an esou weider. Ma déi kënne mer vläicht eng Kéier ophuelen, wann ech, wann ee mer géing hëllefen, eng weiblech Stëmm. Mee et misst eeben dann un déi nei Schreifweis adaptéiert ginn. Et ass elo net esou vill geännert ginn, mee wann ech glift gëtt zum Beispill an engem Wuert elo geschriwwen, da misst een dat änneren, up to date ze sinn. Patientin, Infirmière. A wou kommen dann déi flott Fotoen? Ech wollt Iech déi awer weisen. Jo, conservéieren. Also, ah, déi kommen awer eréischt vill méi spéit, déi Foto. Ah, do ass en, de mënschleche Kierper. Kuck mol, wéi schéin. Ech maachen e bësse méi grouss. Also, nach eng Kéier fir ze widderhuelen, de Kapp, hein, ech stéieren, ech maache mech emol ewech. Huhu, klenge Bëbee, gulli, gulli, gulli. Hie muss laachen. Firwat muss hie laachen? Hie gesäit de Banannejupp. Äh, Motiv Leopard, jo. Eugenia, Dir schwätzt ganz gutt Portugisesch. Jo, fal Português, lentement. Ech léieren och Portugisesch an hunn Iech verstan. Jo, wat soll ech soen? Dat muss de haut kënnen. Mee ech kann awer just e puer Sätz. Awer mir sollen net well fäll zeréck sinn. Dat verstinn ech elo net. Dat ass aus dem Kontext geholl, Liam. Voilà. An ech hu Brasilianesch geléiert, schreift d'Sarah, an ech hunn de Jérôme och gutt verstan. Jo, et war éischter. Éischter brasilianesch-portugisesch. Jo, also dat Ganzt ass de Kapp an dat do, dat wier d'Stier. Effektiv, dat, dat feelt, d'Stier. An dat gëtt och elo aneschters geschriwwen, he? Dat gouf esou fréier geschriwwen mat engem i. Voilà, Stier, le front, forehead, testa. An dat ass betraff vun der neier Schreifweis, also dat gëtt elo net méi esou virdrun an elo, an dat ass d'Regel 3.2, dat ass jo ganz kloer. Sou, an da gi mer zeréck, jo, an dann hu mer hei den Hals, hä? An, oh, de Réck, uh, dat ass zwar elo net esou gutt, ech géing dat do awer, de Réck, jo, dat ass natierlech schwéier ze weisen, mee de Réck ass hannendrun, ech maachen e bësse méi grouss, ech nach vläicht nach méi grouss maachen, jo. De Réck, also deen ass hei hannendrun, de Réck, hein. Den Aarm, jo, den Ielebou, dat ass och wichteg. An dann hu mer hei d'Tail, an dat ass eng Pampers. D'Wuert, jo, dat kann een d'Wuert nennen, jo. De Fouss. Richteg. An dat ass den Hënner. Ah jo, do hu mer jo gëschter gutt gelaacht. Also et ass net den Hënner wäschen, et ass d'Hänn wäschen. He? Mee wie weess, vläicht kënnt och eng Kéier e Virus, wou ee sech muss den Hënner wäschen. Also ëmmer net nëmmen d'Hänn wäschen, mee och den Hënner wäschen. Ech well net nees ufänken. An hei hu mer, dat ass, dat nenne mer d'Feescht. An dat ass d'Foussuel mat 3 S, jo. Ah, dat ass den Enkel, jo, dat gesäit ee bal hei elo net. Ech hätt zwar éischter gesot de Knéchel. Jo, den Enkel, effektiv. An dann déi déck Zéif, jo. Déck Zéif, weiblech, d'Been, d'Knéikaul, dat ass hei bannen am Knéi, de Knéi, dat ass hei baussen, d'Hëft, jo, den Nuebel, jo, deen ass elo verdeckt vun der Pampers, de Bauch, d'Broscht an dann d'Hand an hei hutt der d'Schëller. An do hu mer, dat ass d'Gesiicht, dat kënnt méi an enger anerer Foto. Op enger anerer Foto gëtt d'Gesiicht nach eng Kéier extra behandelt. Ass dat net schéin, hä? Wat schreift der dann hei Schéins? Corona, ah okay Liam. Michèle muss laachen. Liam schreift, Ech mengen de Xavier ass midd. Oder ech mengen datt de Xavier midd ass, jo. Pardon, déi Enkel, jo. De Kickes wäschen, net de Kickert. De Kickert, dat ass erëm eppes anescht. Also ech mengen dat ass, nee, dat ass den Numm vun enger Famill. Familljennumm, Kickert. Kickes, mee dat ass meng ech de Kickes. De Kickes, jo, oder den Dokes oder de Pupes oder Tut. Ah, dat hunn ech zwar nach net gesot. Setz dech op däi Kickes a sief brav. Setz dech op däi Pupes a sief brav. Setz dech op deng Tut. Setz dech op däin Hënneschten. Setz dech op däin Hënner. Hënner, jo. Den oder Hënneschten. Mee Dat Wuert, wat eigentlech déi meescht Lëtzebuerger benotzen, dat ass Aarsch. Voilà, setz dech op däin Aarsch oder Aasch. An dat soe mer dann och zu engem aneren, leck mech am Aarsch zum Beispill, also leck mech am Pupes, dat soe mer normalerweis net, gell? An du seet een och zu engem du Aarsch oder du Aarschlach oder bei eis am Minett, mär soen du Oarschlach. Jo, mä so lo net du Pupes. Voilà. Der hutt mech provozéiert. Sou, a lo erëm zeréck bei eise Puppelchen. Voilà, also dat ass eng flott Broschür. Ech wollt Iech déi mol eng Kéier weisen. Ech ginn ëmmer erëm nees gefrot, jo gëtt et näischt fir d'Spidolswiesen? Dach, déi do Broschür, déi gëtt et. Awer ech weess elo net, ob een, jo hei ass dann de Kapp, dat maache mer awer haut elo net méi, maache mer dann eng aner Kéier. Awer ech weess net, ob een déi Broschür nach kafe kann oder ob se gratis verdeelt gëtt. Mee et ass flott gemaach. Ech mengen, se ass ugangs den Zweedausender oder esou dorëmmer erauskomm. Also et ass scho méi laang, scho méi laang hier. Jo, do ass d'Stier. Jo, gesitt Der, do ass d'Stier mat IR. Dat muss natierlech dann erëm geännert ginn, gell? Dat ka jo net esou bleiwen. Dat ass jo alles erëm à jour gesat ginn. Voilà. An et ass schonn 10 vir. Wow, d'Zäit flitt. Mir waarden nach ëmmer op rtl. Et ass nach ëmmer näischt do. Et ass ëmmer nach Party um Stauséi. De Pressebriefing, jo haut waren 112 positiv Fäll. De Lewis Hamilton huet gewonnen. Ouh, Gemengesuen détournéiert, dat geet net. Jo, am Alters a Fleegeheemer si Fäll confirméiert. Eieiei, Leit solle méi virsiichteg sinn, also Mask oder doheem bleiwen. Chelsea klappt Manchester United an steet an der Finall vum FA Cup. Oh, zu Sëlt huet en Trakterfuerer seng Botte verluer an hien huet et net gemierkt. Oh, Katastroph, hien ass weidergefuer. An dat do, dat si Botten, he? Jo, déi louchen dann op der Strooss. Dat ass net gutt, dat ass net gutt. Do musse mer oppassen. An dann erëm eng Pressekonferenz. Dat ass déi Sendung Background, jo. D'Diere sinn nees op, mee nëmme limitéiert, Musée des Mines. Demonstratioun fir méi Demokratie an Neiwalen a Serbien op der Place Clairefontaine. Bon, där kënnt Iech jo dat ukucken. An op Eldoradio, wat hu mer do? Ähm, ja, dat hat mer scho gesi gëschter, déi bescht Memes oder Memes, ech weess net, wéi een dat nennt, zur aktueller Situatioun. An och alles voller Corona, Corona. Oh, Auto a Bréck zu Esch-Uelzecht geknuppt. An hei, Lifestyle, En opgelafene Bauch soll keen Tabuthema sinn. Also wann der en décke Bauch, opgelaf, élargi. Wat ass dann do zu Esch geschitt? Ah, d'Foto, jo, d'Foto Eldoradio, awer elo keng Foto vun. vum Accident selwer. Voilà, da ginn ech emol zeréck kuerz kucke wat där alles hei sou schreift. Äh, Kickeswäschen, ja. Mit, dout mit. Liam freet, Katja, ass dat méi d'Iwwersetzung vum Dupa? Ja. Äh, Eugenia schreift, äh, Merci Jérôme, mir wëssen elo alles iwwer Oarsch. Ja. Wat ass Sëll? Äh, eng Uertschaft? Sëll. Ech mol kucken, da misst am Wikipedia dra stoen. Sëll. Voilà, ech huelen un, dass dat elo an deem Kontext war. Sëll ass eng Uertschaft am Kanton Réiden an Haaptuert vun der Gemeng Sëll. Voilà, dat ass Sëll. Bemierkenswäert Eech, klasséiert Gebai, d'Kierch Sëll an esou weider. Dat wier mol nees eng kleng Foto fir d'Säit ze starten. Äh, de Quiz fir de Videochat ze starten. Wat hat ech dann nach? Hunn ech nach eppes Klengs fir Iech preparéiert? Ähm, ja, äh, haut am äh, Wikipedia, do hu se esou eng äh, flott Rubrik. An zwar, ähm, déi Rubrik, also ech si rise Fan vu Wikipedia. Wikipedia an rtl.lu, do sinn ech permanent. lb.wikipedia.org an da kommt der op d'Haaptsäit an do hutt der ëmmer den Artikel vun der Woch, Article de la semaine, an dës Kéier ass den Artikel vun der Woch den Eurovision Song Contest, ofgekierzt ESC. An jo, do hutt der, vläicht kennt der déi Leit erëm do op der Foto. Den European Song Contest, dat war ëmmer eng ganz grouss Geschicht. Bon, elo mat Youtube an Internet e bësse manner. A wann der Iech dann deen Artikel ukucke gitt, do ass en. An do hutt der dann och hei, ech schéck, maan Iech en an Copy-Paste an de Videochat. Also dat ass den Eurovision Song Contest an do hutt der Geschicht an esou weider An d'Solange Berry séngt fir Lëtzebuerg Un grand amour a kritt dofir ee Punkt. Also e Flop. Mee mir haten awer dono lëtzebuergesch Erfolleger, mir haten eng ganz Rei Succès. Lëtzebuerg huet de Grand Prix am Ganze 5 Mol gewonnen a läit domat op drëtter Plaz am Gesamtranking hanner Irland, 7 Mol, Schweden, 6 Mol, a gläich op mat Frankräich a Groussbritannien. Hate mer jo am Kader vu Finnland gëschter hate mer jo iwwert den ESC geschwat. 1961 huet de Jean-Claude Pascal Nous les amoureux fir Lëtzebuerg gewonnen zu Cannes. Zu Neapel huet d'France Gall fir Lëtzebuerg gewonnen. D'France Gall ass virun zwee Joer leider gestuerwen, de 7 Januar 2018, mat dem Lidd Poupée de cire, poupée de sang. Je ne suis qu'une poupée de cire, une poupée de sang. A ween ass den Auteur? De Serge Gainsbourg, voilà, natierlech. An dann hate mer d'Vicky Leandros, Après toi, dat hat och fir eis gewonnen. An d'Anne-Marie David, Tu te reconnaîtras. Ech kennen dat Lidd elo net. An en anert, dat war zu München, oh dat wousst ech net méi, 1983, dat war d'Corinne Hermès, Si la vie est un cadeau, nanana, cadeau donné, cadeau repris, cadeau volé. Bon, wéi gesot, kuckt Iech dat roueg mol un, de lëtzebuergesche Wikipedia. Do sinn esou vill Artikelen, ech mengen am Moment bal 60.000 oder esou. Wann der eppes Flottes fannt, wat der wëllt hei deelen, da kënnt der dat roueg maachen. Ech hunn och, den Tigran hat mer dat haut geschéckt, do sinn, do ass d'Lëscht vun de lëtzebuergesche Spréchwierder, also dat sinn esou les, les, les locutions, seet een esou, An dat anert, dat sinn d'Riedensaarten, oder si Riedensaarten éischter Locution, an dat anert, also Spréchwierder, dat ass méi figé, sou to be or not to be, qui va à la chasse perd sa place, dat si Spréchwierder. A Riedensaarten, dat ass méi flexibel. An do hunn ech Dëse Saz fonnt d'Aen aus dem Kapp kaschten. Mir hate jo gëschter iwwer kaschten an da kënnt der soen, dat kascht mech d'Aen aus dem Kapp. Ça me coûte une fortune, ça me coûte un brin, in English you'd say it, it costs me whatever. Also dat kascht. Sarah schreift Gainsbourg, Gainsbar, Alexandre, ni op Däitsch gesongen. Alexandre, firwat frees du dat? Ça coûte les yeux de la tête. Ah, seet een dat am Franséischen? Maja. Dat kascht mech d'Aen. An de Problem ass, et kinnt een eventuell och soen, dat kascht mir d'Aen aus dem Kapp. Dat ass also net ëmmer esou 100 Prozent sécher, seet ee lo mech oder mir? Interessant. Mä dat kann een an enger Dokteraarbecht analyséieren an dann online setzen. Ass d'Senninger Schlass do? Wou, Liam? En arm an a leg, jo, costs, as Michel said, jo. Wéi gesot, ech schécken iech och dee Link, kuckt iech dat roueg un. Bon, hei feelt natierlech elo d'Iwwersetzung, gell? Awer et ass dem Alphabet no an et ass ganz vill. An da spille mer jo heiansdo och d'Spill, fir esou eng Riedensaart oder e Spréchwuert erëmzefannen. Léif Frënn, et ass 10 Auer, bal 10 Auer. Huet nach een eng Fro? Un rein aussi. Ok. Bon, also där kënnt wéi ëmmer exercice.lu a grammaire.lu kucken. Dat ass gratis, soulaang wéi de Site funktionéiert. Learning Apps hat jo massiv Problemer elo mat där ganzer Corona-Epidemie. A wa lo erëm e Lockdown kënnt, dann ass vläicht erëm eng Explosioun vun der Internetsäit Learning Apps, well ganz vill Leit dohinner ginn. Quizlet huet och Exercicer, dat kann och hëllefen. Bon, et ass natierlech och elo d'grouss Vakanz, hein, vläicht ass et dann net esou dramatesch mam Lockdown. Musse kucke fir d'Rentrée, ech hunn Angscht virun der Rentrée. Merci nees eng Kéier, gär geschitt. Am Wikipedia, richteg Liam. Roberto, Au revoir, bis moar. Au revoir Katja, merci. Also ech soen Iech alleguerte villmools Merci, dass der ëmmer nach kucke kommt. Wéi vill Leit waren den Owend dann do? Ah, awer 18, ma merci. An dann wënschen ech Iech e schéinen Owend nach trotzdeem. Kuckt vläicht d'Pressekonferenz elo, wa se kënnt, op rtl.lu. An ech ginn Iech Rendez-vous, muar ass Méinden den den 20. Juli, erëm hei um 21 Auer, 21 heures. Ok? A mam Mikro oder mam Headset? Mol kucken. Ok? Au revoir. Stay home, well stay home Nach Lëtzebuergesch mam Jérôme Stay home, well stay home Nach Lëtzebuergesch mam Jérôme Hien hält säi Fach a dat Genee um 8. Stay home, well stay home.